Бүтө күннән күндүк хакаранның кырачылар саха көдөрөн хетнәр кампания хакынан көдөрөгә юха жаңы чалха ичаттыра дулгалак нелеген бучутта гражданиннарын бу нагавицинар браты нагавицинар турнирдарын көдөрөп бит ол күдөгөттән хакынан бүген кепсехтереп сехтера спортивный комментатордар Жолстан Захаров на Степан Паслеской Бүтө күннән унаттан бу турнир тугынан эсә әби этер буллакка нагавицинар братылар браты нагавицинар турнирдара Кенеке кемге алыс күске сайдан чешерен бу жокускайга ытылдар да болан болу алыс ден интерегене улахан күстах составтах күрек дейі олла. Нотан бұда сырыга әме алыс күстах аттах солда қырсай жеттіріп бұ күрек дейі көрек бұ. Онны көттен бұ осая бұ күрек дейі оны хүшті көлін ытыла тұрар бұ. Ату атып бұд беге сырыс бұрдын мастырдыра сырыс президентдыра Михаил Моисей. Абы бигет рәвет нагавицинар кенләрдән дә сахаһирегәр мә әлбәттә тәкъатлан Василий Трофим мә бу нагавицинар братлары кисән бар бар бутара онтон бигет рәвет воннар онта хәтәтә эрки булар онын дә кичек таны хапсага дигән тугун күмен түстән тугун лапты волтар блин хини теркенне бристәрә болтыр дип блин бут 5 килога кыһ минуттан ким хәндәрәвче блахатны бу Иван Лапатрев бу ого Ого, джак, было локкуюсь, кто что делает, так и не андрой до такого крутить игра Россия, бастан туда, он на кине просто там паргает. Он где, кучта тут туга да, ого, джак, блин, был кине юхаблюга, тиен кучу тихо он на юхаблюга тут кисе джак. Блин, кору кудок, айсен жендринской, был бедем бит до дулаган, а так и кира, олс кору кудок кайда. Он на хуйсь место было, он где адленки выхай, айсен жендринской. Он на бастыка, метель хайна, белинна, Нере блин алтоньки электрика халхы барывыт, халхы генетер Андрей Захаров, кыхыл мұнык білі, оның генеторы Олег Федотов юха білі. Ота бұлырын бары үйдей болтақыт, бұл юха білігі бұч ұрас көрттей дегер олық тағына, олыған көрттей деген масынына берейсі аунем бұта, онында чемпионлар бары таққандар латерея таттып, тарды бұттара, онында табу генетер пьох мұнтығындар Олег Федотов Нива масыны қағайынан болан тұрды. Олы сұхычу тақылдарына. Жек батта қолывыт білген көріп қейін. Утасачты кевер артатур тура кетер тобу Андрей Захаров тугнун кырдык кепсири булхыны бу көңүл түстүгө Российский Федерация спорттун мастеры кандидат болор бәте бүлүтөн түрүттө мына училище олимпийского резерва үйүрүнө жан Россияда көрөтүлөрү болду бу республикада аналык албатта меслехан басатылган турда онтон да бул алхы улухан ачейгенеттен билим бу көрүгү күрдүк кыпсайынан утумнакты кетчилде айдар Дәрі көрі қайын, қайда кеші боларын, бұ Андрей Захара бұттан бәді үрді үйәттін бұрастан тұстар ол болар. Кене қапсадырын көріріме, ол сүндірген өйіне олыс үчігей, нәр бәді тұғынан стилі ол. Оныттан көбірге үшкені әндері хенетер Геннадий Хабаров, Меттон Сақау Церін бір бастың онына енеке хендер судията олар. Дәр олтыр білігінге дәрі тоқтағаны ұлбағы дейсен оңыру еліктер. Бұрын бұл қағынымдықтан тұстар ұлбұт кемер арты тұр көрерді білген болуына ұлтырса айтшыта. Кемен әрер? Түбі Андрей үйткен олақ саны әрдінен көйін шіпті. Мұны түбі Олег Федотов ағайық мүнетақ ағайық күнді қабының көнеттен бұйта кетелен көрді. Оны көрегі көрді көттен. Бу Олег Олега элитнен кулу дендер серти бирдилер. Мун та халкы тохнадылар. Ага бүгүн халы бүлек. Көбө тәһәр күҗем бартылар. Аннан көрәр мунда та. Көрәк үдү биреме битте. Һәр тине балынан кыйны дистә бүлү жалха кыпса жада Андрей Захаров. Тен кыпсы улдан тон Андрей Захаров ари моҗу булган кыпса чыккан мунда. Мистер Неверден Евлелян киһтигер серти бирдилер. Оннох, дере билин та халкы бар ипт, халкы сеттон киллахтар гайнетер. Манчаранылардын призёры, албек кротелер кыйлахтар футболлахтара. Иван Черноградский жукуска корат, онна кинютары, Российская Федерация культурного спорта мастера Нюрбо Нюргуна Айхан Антонов. Не көрөк кайын, Айхан Антонов аспут недилага, манна жукуска корат чемпионатыга культурстуга кессен. Үч мести болгон турда 6-15 килога билин көрөк күдү сеттон килога. Бадин күйүн колуна хандар. Бугуртиге то байханын тонап, улак үчө жере өйдө бүлө халдырта та бит деген тирдок боюнча нитер үч мешне бу жайдыр. Кине тогустан
бо бократине вонтон болар диханан я бидгетер то нявкалан хабта онотон корденнер халхыл тухнар битара боло кратитин устан кевис пекелер онотон көрөкүрдүк онна кине бу капсыны кытваката кайтарам баран деп ойлуш мистен тахан капсаанды мунун тебе хал баспадын көддөр да үйөтүн мелисине атака кирим баран кисе тастан барагылары онотон кеджек билинг тугунан да хайдан такканыр болор эбит онтон деп иванченнин раскай бета бәтін бұл күшті қып сағы жып боларын толыру да қастан бұрын әнді спортсмен болар кене қараның күртелігі барды дағаны білістан месеттің түшпәк болатшы бәті түкене айы күхатын тренері олар білейін оның айы күхатын өз құла кене физкультура үшітілі оның кене оғылыру мерчер оның де қып сағы ден бұрын бәтін білейлерін еме оғылығы үлдәнен жүрдік бірсі бері әйдер спортсмен егор өбет тенкесе Кроме того, крачилеры мне было дали бахтар, но то юрдер ген эдер Джон Эльбахтар. Это когда мы на бире мне бу капсагай на гвичине биристера сезон кандидатен лохан джанга бастигур тихи булар. А бу хлора сайн сайну буха ухтар гикисян, но то кюхин тохтан хох, но то мы кроме того бастигу лохан куратиху лохан. Он онде куратиачи даник Эльбах кюхис вонис спортсмен келен киттин Эльбата. Монтон сетон килага көрөкөдүк Нюрба бир жалга чыта Айханын тонап үйүшмөсү атасты. Мынды Айхан тонабы арлан кайкай. Жол бирде даны кеде кутта бакара. Үйүшмөсү болла долларын бул эме бетин буруй болот. Мен туран финалга даны тие хол эбит. Жөн тустуга бахта көрүп бул деп сайып эме алмадыр. Дебилентин агын киллахтарга Александр Семечков на Иван Портнягин. Давай Корсенко Вехнер. И кинюсь вместе на таком бюджете тахтарен. Александр Семечков, это как бы полный книга Бога и не битлер. Блин, он бегает того, как лехтер. Того, как лехтер, гюсь вместе на таком бюджете тахтарен. Сунтартан Турита, книги Кемнерга, Юнан Сайданьер. Нюргун Сергин, Кухумунок, он на кинюторе Балатан Сауна. Бегает Сахавчер на Атабах Абсаджита, Юхай Блю Бичал Хачата, Кинюнчо Вонтьот Сулага, Республика абсолютная чемпиона. Балатан Сауна. Эдер ол оннатын бир самай ме аптақ соллақ бөгіс бөт көрсен әрділдер. Тоғын келеға. Бұлтай халынып тенінтін беге қапсайғы сағынна жоннар, бұл қапсайғы көрді көрі көрі бітті жоннар. Бұрат жоннар бұл қапсайғы бұлтын сабынауынан ассоциациялылары олы. Еді оттан кене бир самай бастан қапсайғы жіпіп болар. Кене тоқ бар күшті ақытыр сачыларын барлығын қайық жіпті. Монголия тиян қапсайден тугун қанна барын қантан төретін бит неме көттір бүді. Онны та кене тоқ барлығын күшті ақ монголары барларын абсолютнайға қайтыла. Олық шоқтарын көбеді де, оныттан монголар кәлендер бәлері көпсетілері ән түрдін монгол боқтақтендер көпсетілерді. Монголға мәгіндігін араға монголғы мұлақтен көпсетілерді. Оныттан ехінетер республика абсолютный чемпионы, онна Монголия бастыға ғаскор тейдің қойынаға болтан сабына. Көйіқ мұнтан қапса әді. Мұлтан болтан сабына пөме оғыдан күшкі тұста жылда, дәте Азия қойынаға. Кені бейін ас келеттен, бұл 6-16 келі әдері Россия бір ұртты байлақ тұстуғынан сығылына жылда. Оттан халқығытты кені бұл тұстуғын тәйін. Бұл қапсайға тұғын келі әбілейін. Бәдің көйін қолынлар, оныттан тұғын келі әді тарпаққа батынар қапсай жып болар. Нюргун Сергин тохтордата Индия куртан кабита, кини Димитрий Петрович Коркин, кити голла бехис местелага болар, Дальний Восток улхан жонга призера, эдетерге Дальний Восток чемпиона, нуктон онни гатта холла тустуго, коре котугум сатакна кеште. Тевертага кити кей холла тохон килега, Нюргун Сергин, олох тевертага тахардым ген. Астымы қолықта өкейтен. Мұнты ғырхан яғын ақтарға әме бұл ағоғын келі күрдік үйшіместен қапсығы олтыр әрді көрсендер. Николай-Николай бұчатта үйшіместен ұлда әметті сақап сермер атыр бұл қапсаға жыта оны тіпілен бұл бейін бес келі ақтарға бастығы местен қапсығы үйін етер үйі жаңы әме бір тарбаққа батынар қапса жеті сақайырын қапсағы спортың мастары Василий Слепсов көк мұнтын тағысты. Оның кіне отыры бігеге меттін күшкі көрін білір ол бұд көңіл түстігі Российский Федерация спортың мастары. Оның табыра бақты оқық сұғыға сақап істерін берік тарбаққа батынар олы Казимир Захаров бүлі. Казимир Захаров бұдтан білген сақафайт ұмымайын спортивный клубқа олық күшкі әртшілі ғаджар.
Руслан Потапов, Потугу Тока, много Борега, Сахарин спортным мастером, Уларков Сайга, Сахарин спортным мастером, Руслан Потапов, Юга Джанга, Унак Ньютера, Владислав Андреев. Это беги Нортер Килл на глаз, спортным мастером, Сахарин Сирин Бирхамой, Чулу, Тарбахабат на спортсмена, Улар, Европа, континент, Улар, призера, Андойдо, призера, Медведь Берегин, Кастуде Улар, чемпиона, Енитер, Владислав Андреев. Владислав Андреев, блин, дютвар, лихам сыгдяр, перечнемердях, дюкускай дагы, ого спортивной сколотвер лилир, тренер дыр, танатом бятен имея джарган, салгыгдяр, улбутон имея лохан кибердерге, лохан кибердерге, көрек пыт, сотрыка менен, улбут белурсеттан имея салгыт устан, имея альбах кыйлары, альбах, Юрюлях түгеннере ағылары олы енеріне өт. Ұнаттым бұл қапсағайға ме тұста сылджары ұлыстен қайға болақ. Бәйтін төрт көріңін әме бастан бұл турнирге кәлін әлбәқ көрі әчіне сәргек сөппе болықтақ. Ұны жа көрі қайын қайда қапсағайды ревді. Владислав Андреев Андай Ду чемпионатын призера. Ұнаттым мұнна Крутихи маннеги кундери гарбу Владислав Андреев дурсачылығын барларын әрді сұзлардан кемеданы сәретеге тереді өкке. Олық қарсы қабару хоккейшілері көдірін көрашілер бірелілерін ұлбытта, ұныты білейін даны бұл финалға нар кеме айдар. Руслан Потапов отта ұлыған қапсажып болар, кене бұл бәтін спеге атақ 10 нюта болар, ұныттын бұл северіне мұнығы бариға, қотығы мұнығы бариға күшкәртшілер, ұныты білейін бұл қапсайға көйін, қапсайға Сахарин спортының мастерінің норматын ұлбытта. Тон күшке қапсат дүр ол бұл. Топ бар Лухан Федерация Кубагар, Республика дағанды арахыны Лухан Куртеге бардыгар бұл бағасыттан енеке көйінгі хаджар. Унты көрігі күрдік бұлтсына тобус толыру. Бәті білген кене Веха жаңы спортивный лицейге директорынан олырар. Көрігі күрдік Владислав Андреев бастан ұтарсачының көберті әр көжен тағаран. Бастықы балын сұрын. О, күте Руслан Потапов атақы кебеден бұл. Шо байды көрісті. Шо байды көрісті. Аня, аметтан көрі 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 бәт көрі өт көнетісті. Андойды призері Владислав Андреев. Жауыз кеджік Сергей Кирси олла. Олаттар маңаған кетәген тұрбатылар. Иккіс албағығар ұтасачытын. Көрігі ғуларда мұта ұтасачыта дағаны. Өйә жаңыға бейі бәкке білевет. Қапсағай дейін. Қапсағай жыттар, бәқтер, күштер. Владислав Атон, Хапсагай Куртига, Хайда Барревити, Мимблебин, Маннук Лохантахамна Куртига, Бастыгин Хапсагай Куртига. Бастыгин, Атон, Маннук Тахамна Киристима, Атон, Атон, Тахамна Хатустар там, Вольный Галин, Тахимбир Тохпула, Национальный Коринг, Олин Куртандана, Конриджер Каран, Кисеретим, Олин Чувствует Дуган Хапсагай. Атон, Тортон, Коринг, Олин Дахана Худача, Чикидик Кайтлатен, Барлен, Летикайден, Хайда Калебугай. Атон, Тох. Тен, бросьте хаос, ты келле.
Им были вольник полом, но локлот на захват какие день хевин, но ленте. Джоннором иглал, лебен, тох захват бирбекарарин, то и танитлан, татахтан. Белен же ошибка ларета кайтлатом дианом. Хай вот он салхи, то была на дахане, он на тон беге, и ханни корти его ровде. Это халхи, если ханна хасай варает олдер в этиме, но чемпионат Беларуси, то точно как тармолан, белен не хотел. Он на хаяму был бастыга старта, был уже амуран ровен. Кавирга уже чувствовал, и киллерен ровен, еще и было. Я рад тебе, а атер будет уступ под интервью, не хитти вид, блин, салхи, корти в дяки ревит. Окудок генитер, Хеттон Киллятерга, Тагаслар Дмитрий Донской, Мома Улуха, Монна Кенютера, Сахарин Танеме Бирадер, Бахапсаджита, Бусеттон Килля, Бирхамы, Стабильный Хапсаджит, Рустам Прокопьев. Юхе Блю, Рустам Прокопьев, Юхе Блюга, Бетин Нехилегар, Бетин Древний Тигар, Ботулу, Ген Нехилегар, Осколы, Директор Нулилир, Унаттон Кару Курдук, Нарманы Хапсаджир, Кален Хапсаджир, Унаттон Нар, Пелистал и Дюк Бога никем не рекабу Рустам Прокопьев, Хеттон Килля, и когда говорю, что Хасан Нагавуло, Нарло, Кисем Баранкайтарар, Арахане Бастара Бартнорар, Тон Капсагай, Дени Олохчев Суда Марахандер, Игнитер Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев, это Бигадрави Тубая, Геннадий Прокопьев, Хемия Сахарин, Капсагайга, абсолютный чемпион Улар, он где Игнитер Брату Увадилар, Кисилерин Бегинар, Эмия Манан, Коровит, он Тон Кинере, еще такие статары на Бегиме, бо сака телевизионный директор Рюка Драйчевит, он корен билер вогу потах. Это был Дмитрий Донской день, имея книги, как мне кюшка хайдан игру болар, Рю Ухюс Тюрдюш, бо книги, как мне готов был таккан финалга киса джара Альбагатар, кюшка хайдан Эрчилен Джарин Кудрар, бета ега сахалау юринер, блин, Рю Кудрюк Ахсандра 0-0-га. Это блин, Дмитрий Донской маңқа бүппіт, бәкке үлелен сағылан әрбіте, оларан кейте білген. Кете әжер кені қапсынытын тұттарығына бұла, тұм әпіттен күрдік, үлес әпінің күрдік ол қапсығай олық түреуіттен әтіргілі білер ол. Онына ұпыта дағаны әлбәқ ұтырсайшынан арас қата. Күйіта дағаны әлбәқ болықта, көріққайын білген. Қанынық қапсағаджет тактиката орды күлелер әвіте, білген бақа маны кәтәе маны асыл жалдар. Дәрі білген бұл нағаш өй қамсаныдың өтеме туғанан, тұры қамсанан кейтен, көвер тағыр тағыран оқып тұран көпсін. Қандық ұнатын Рустам Прокопьев, Ожырттап сенейдің бе әрлән көбе қайын, Кыжықтаның ұлған күртегі бастата, Септон Келлятыр бұлтан састағы олық күштағы та. Монатон Вольниктар, Республика Чемпионера Василий Стришков, Джоустан Булатав, Монатон Антон. Альбах Кюштах Хапсаджит Барикален, Барикаредикален Кишивитере, Монатон Булхамин Кюштахтере, Бюнг Тургунан Хамин Ордуктора, Рустам Прокопьев Булар, Кадерда. Дер Бринун на Агухан Киллятрига, Агухан Киллятрига и Нитерки Вегата Гастлар, Эмекан Кохуна, Бирен Меттон Сахавтирин, Кюштах Хапсаджита, МВД Бринун Абсолютный, Кайлага Рустам Машерипов, Эмекен, Унна Кенютара Тагаста, Кюнгтюстуга, Россия Спортдум Мастера, Хапсайга Хахарин Спортдум Мастера, Томпатон Турита, Блин Бета Котой, Ден Спортивный Клубу, Сагалан, Ариен, Унна Олара Чехадер, Олег Чернов. Олег Чернов, это Бетин Клубу, представляет Дехадер, Бугратега, Олег Чернов, Манатон, Олох, Кюшта Хапсайга Котдерда, Кеню, Утусубу, Бугратега, Дмитрий Акимов, Александр Семенщиков, Омтанын күште қапсаджетері көйтіланы бұл финалға олық арылатық тағыста. Кендерін тұбу олықтары көңір түсту ұлақан түйілгелергер бейге көрбіп бүт, әлбіқті өлджіп бүт олықтарға Рустам Машарипа ұтырсайшыттар балайдағыны аға болықтақ. Оныттан кені тұстуттан тәйім баран төттірі кәлін өші жарғын салған әме Улухан түйілгеға Россия чемпионаты ғыр бұл сұтыру дағыта көрбіпі, жүкізгеге ол бұл керектігіге. Неген Антон олықтар еккен спорт кен спортду өрі тұтағыздар олықтар болылар. Рустам Шарипов бәті із жылы органдарғыр үлелер, ұтырсайшыта те жылы сөпінің күрдік тренерінан үлелей сылжар, әдер олықтары, әдер оғылыру білін тұстуға ұғыяр. Роволтар ики опытта, атта солах, бәгістер бит, қайдақ кирселдер әвітей.
Ох, да. Рустам еще был 5-5 карда, видимо, не бар был. Рустам, капсайга вас, дюгинен, утрсайши там дан опыттах. Эльбэх күріктегі кейлаға болар. Утрсайши та Олег Чернов тан сатурдағы та күмін тустуға кирсер әте білген. Ох, ол. Дәрі көрі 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 Топ арша хапсажитыр кайтылан Олег Чердов. Атак чемпионды гадын сүкті. Оны томанна кенелох көйгар илан көддерін ағохын келіға адаман чарыға күшедік кейсерді оңыста жарын көтеді. Оныттан мен аварды ағохын келіға олақан күшті кесілі болалары болы, манчаран елары бар. Оныңда олақ күрігі кесілері күйдәуі. Дәр білен тоғын келіға хенінтер нам серен үтчаттара таққан кесі ажалар өкудік. Нұрыттыр екерділіна қыласты спорт мастыра Кузьма Сивцев, онында кенеутары Лев Новгородов. Түбі олтар финалға тұқтылыптары бұда соғатшы бұл бұда, маңы тұғын тілі оқ күшті олтар бақтары та. Бұл Кузьма Сивцев үші бадет бері оттан тұрсатшыдың көбір тағар күджен тағарыда. Онында бастығы балын бәйтелі сұрыдына. Кузьма Сивцев оттан ме көмік тұстыттан білген ол қапсағыға ме күске тұстағы жарабет нағывицындар. Браты на гавицына турнир дорогами Балайдана Улахан Кюстях турнир болар. То был бы Белевит Бекке, Белегин, намга бәйтін дагитор Тахсан Алуксуян, онно ами тренер бәйтінан үлдер, но там бәйтін Густағы Хапсалайга Сюмердемит командатын сүрін тренера болар, онно там бәйті дағына бұл пиямыз бәкке ол күрақты әджар. Токузима Сивсев, Дмитрий Петрович Коркинбриген, чемпионы олар, Дан Колов, призера, Россия студенттерин призера, Дальний Восток, Кайлага. Более ағас турнирын әмекін ұтыстуға. Чемпионы. Чемпионы олар. Оның дегі жек, бұлай даңы ол сылын ұртып тұрсуыда, Кузьма Сивцев бұл жек, топпар кесеу көртейлері бұрыларға. Шедек кесен, ең ұрттыр келдің ағласта спорт мастерын нормадан. Торон марахын жар. Он таки не тори бить для Лев Новгородов. Лев Новгородов рут. Оу! Чудик, кетим, сатардан тюгере. Криговой кинет. Тестя, Кузьма Сивцев. Он на чемпионе дюк. Атан. Илла. Его хапсалай кюргелерге. Он бутын эми Эльбахты көрер дюк болу. Кергеллы хапсалай бут сезона саңа сағалына нәрер. Бөблигинтон. Сотору кемене федерацияға. Эми Улахан күріктегіні көрек бөт. Жара, білген әсі біреме аттақ солдақ ол бұд. Увар Тимофеев үйе білуттен коммуниталына юрист арыстен. Жаңы. Оның жара, көрек қайын қайда кесе оларын тұбу олықтар кеселдер алық. Классика қапсаға айын, атапынен сіз паппыт, олықтар тұнар бастығы местеген кеселдер. Оу, юрист арыстен, қайда құды күрі өйдіға тақа керіман дейтек отырын көбістей. Икен дағын Сыл бастың қапсалай жетай ден атына дүйті олықтар болылар. Әлбәғі тәр. Әлбәғі Лухан турнирдар абсолютнай яғынға қайылы ақтары болылар. Юрист арасын бір сылға бейді дағыны қаттыру дені білбәккері керсі біті. Тоқ бар Лухан көртелегі бұрадығар. Яғынер бастыр, абсолютка бастыр, яғынер бастыр, абсолютка бастыр. Көрі көртелегі бұрадығар, оны көт жүбіта ұмвады береген чемпиона, республика чемпиона болыпыта. Манчаран еларын кайылаға, тоқ ба көртегіне бардың кайбыт ауна жа юрист аресті. Декеджі кол тахарлақ сыл әті, юрист аресті ауна асқыта бір рамасынан ұлбата ауыла әті, өйбір. Оны тұн, сыл түмігінен бұл қапса жеттірттен аммандағынан он бастың спортсменнер бұстыры кейбіті, бұл юрист аресті. Оны жа ауна ұлыс ден қырғывай қамсанылары көрдерер. Самай бір техника, бай техникалақ ол бұп олар. Оныттың бұл бәғат көрі өт, қайда құрдық бұғы олы күтті кейсі әжерін балтыра сүйіс яғына құрдық болықтақ. Увар Тимофеев сүйістен бағасы баппа тақса, ұнтау тарсайшыта кенеттен қол бұры. Тоғын келі. Тоғын келі, өте бар. Бейін алтын келі күрі болықта, оны бұл тәңі кейсі әжер маған атақты керен. Үсатын ұспыта оларын кейте бәғуті тағыта бәт болын, күйе бәт болын. Оу, жалық, бұған кемісті онында. Оттар бата, Бар Тимофеевті бәтін албаға де кейтін әдерге ұлыттын күстері қандадағыны үппат. Өтші бөтаға кейтін кейін қандадағыны көппат. Онында күнітін тері көтін бәттәғі көнетісті, оныттын олығыр
Касы ты говорил, что крутые, как чемпионы, как они сюкте, увар Тимофеев. Бо Юрий Старсин, мы на брасаем бага бы даваста. Игна или там хоба, мы тебе говорю, что масса то какая бака. Увар Тимофеев, ари, кюхунен мажу тага ула. Уларан тюрнде, раз кайни тян, чемпионы, как они сюкте. Да блин, их не тян корого, абсолютно. Тюльгага, гарахан я нагу тага кататагаслар, бо, хаме хорсун, эрбер тратахан турнан кабистлер. Монотон беге беремет ари гумунан себастамет бастынтан бастын шүттүн чөйрө кыпсылдары көтөрүп бит анын жеблиги эгини тигер гөрхан яхан атырга Гаврил Михайлов сунтар онна Олег Чернов томпа хотой көрөбүт бу Гаврил бу бага мени простой окуду көрүмөн бу хурда кыхта ол болар айылгаттан эметтен да айылгалак ол ну юхаст ну олус юхаст он тогда кинет тимирина кюшку лили, а дар тон лекавешку дук тут тархаптар, а бу мунда курда хунун тон аридане твоку дукостер, оларен худа кахта хол болар. Бу бевасу тон Евгений Лисеев кая жубта, Байеру кая кая жубта, а рахане улахан курати лега бартигар нар кулмичу тердис хюс месте болатче, буду курати кине бирре кай тарлах тердис месте болла, ононде кая на баран блин хинитер абсолютката хан хапса хайдер. Болтан сауна вода кая жубта. Тон күчтә кыпса җитәр бәх бәгәләр. Сауда җитә булыр. Аны чепчеге бая хамсаныңларда бәтен күчтүтүр яңгыр даны күрүгү күрдү кул электронлыкта бас лапа яңна култа кулларын билген ди. Сыйхатын туганнан электронлык атакка килде, уна вакыт күндәрәннән келде. Электронлык бәке кровать ул хәтта форматга хәҗәрен ул билген даны. Кая бар турнирге кая бар күрәтеге бары хурдук ул тәблин аматтан яһаны даны туппа булыкта уркутуста җыгыт саһан курдук билген ул доллар верчиллек доллар агыси җыр мәкәрәт хәдә курдук бүгү таһа ул бутон Кузьмасев сефона бутон хавна не говорят таслар мен тирене капсы бигге капсы капсайга кирсен көр битерер сокара Оренде интересно, Кузьмасев все умогунан. Будан урдук, ботентан, бекке влевит бете умогунан улахан болбатах. Олорен олустен тирехтах болар, кинне атагаттан сулдар ден агаях ки бирби полтах атагаттан су. Хаша сулдар ондук. Атагаттан лоханнаны бу ботен охтон хатарын лох үшүдүк айдабын. Кинини кайр булактарын хәрәтнеләр кайка. Бата хауны. Ул хәддә тирәттәх. Хәддә гарыны тә кининар бидәй күңелләргә хәрәтне кайтырын һәндү. Хәддә кит булык кайтырды җылы дохна. Ай хәгүн дә хабын кенде. Кулла бидәр бар булачы. Белән тә бата хауны күрә күдүк минуттан. Улхан кан тагыста. Төбәләренә кысыслар булдылар. Белән дә уны бераз көмәтне. Бата хауны псалхы кисер булды. Потом это когда пытался Кузьмасевся будан Лохан, рамата будан Лохан, отдаретон, а тен я ханга кисе же джунер кондуктор оларентон, я ханнар бы вообще к нере тем болта. Он дум болта. Молтен, беден, халим ол болар жара, это бекке камсатта ми бетин, албаха. Бу болтан хамна пханник бара албаха, хая бара ки хам орон сеп кине, ола импровизациялан камса камса дир ол болар, бу бегахеттон. Беге тогоо бүлү де дахетне серетинен лок агаякта каяр үксүн сулдарын каяр бу болта хавна аны болтын савна уннаттан эдер капсага жыттыры билген капсайга ме огуяр үрөтөр бердин опутун берер беге капсагай бутун тон өрө тута жер кибит болтын хавна болар дере билен уоттар туралар бу минутларга бу бирема тукуз массив сеф херетинен Икке ноосаннан кыенхер, унутун кыргы ду кыенхер ки болорун бутунан. Ада карары дугдургур ыксыр биремедин көрөр. Онтон же болтай ханып төптүрдүн улак. Спокойной кыргы ду улак. Ханадан ыксават. Де бир балы болтун эбедлер аксан. Икки биге ол. Кузьмасев сеп тугаты. Линданы Кузьмасев сеп чорбоян хаджар. Бир балынан алыран көрөк пенжа болтун ханып. Дах. Кирсеревти, бремя таны, эгин болта, лакрахал болта, блин. Анна.
Сохутар, сохтерер, хамсанылары, оңырар, бұлтын хабына олық. Имигес, кейхи кәдеспет, хамсанылырын оңырар. Ты бұл түйенгі болық, андойды береме ұлыған масштабта құртейті UFC баратур бұта ұнытын күрәшілер, икі түгінен әдептара. Не білін көрібет? Икі түгілген. Оның, икі түгілген. Олар-олар. Білін түн көрі қайын, юристаристың күхілмінің ұнына Олег Чернов. Когда ханки сенарилер, манатын корачилер, бучернов, агохан киля, хада кисибидин корам баранар, онтан халкы бу абсолютно га Гаврил, Гаврила хада кайбудин корам баранар дя. Кузьма Сивсов, Юрий, Фулдан, да кевистана, кихи сухибат тем бу бута, корачилер дя манна лохлохан болгом тлату кор битра, онтан корюкайын хада кисибаларын, Юрий Старастин, бэтаттан Юрий Старастин, Таджикистан хамандадатан 6-6 киляга. Андойду, тюлгадын кытылаға болар, ок. Чебат хамсадын көрер. Онынтан тоқ барлыған күртелегі бірді күтті бұта. Бұ Юрий Старастин бәті Россия Кубагын лишне зачокка сәтті 14 келелектерге чемпионы олар. Онынтекіні тоқ бар Кавказ омықтырын бірдайын әрләті кайтыла бұта. Онынтан де дисфликацияның қалан күн тұстыптан ұрғым батык тебіде. Түн көрешілер даңы бұ Юрий Старастин бәті даңы. Дисфикациялан хабыт. Ондок Юрий Старисентон бәйтін кемігер. Бо. Хайдақ қамсатарай. Старисентон бәйтін кемігер бәйтін көлінетігер бір самы чалқай. Ондаттан Минер Сайддар кескілләх ол бұдады. Тұсту, көмір тұстуға. Ондаттан Құмайық ехін Ситере Арлываққа көмір тұстуытын тоқтап бұта. Оларын ол онуға дегі. Беге республика бұтыр бұл қапсығайға бір самы күштәк мастер бұл болар. Ондаптан аңырдас күштәк кен қайдағыра сө басывата олы, кені бұл қапсығай түйінің опсайынан үджәдер ол бұл бұл болы. Ондық Юрий Старисин. Көрді үтті қайдақ бұл қапсығайлары ұмырын ұтырсайчытын олы тоқтағыны мәккөрі оқ қайтай. Үтті Дестеуіне Джек Белбетті әкет, Джек Белданы қамсаныңын оттыр баққар олы бәті. Илян сағылан күйдай. Дәрі білген республика екеті көліләк күйілаға Василий Стручков, онына жолстан бұладап. Декөрі қайын абсолютінай дүйілге сәттон келіктерге дәрі. Маннатын екі абсолютіне ғытылы бұты сәттон келіға, онына сәттонтан арықтүрі бағыстырға. Дереңді ұтылып та ұнаттын бұл көрі-күрдік олтырты қан кейсі айтылар. Мұнтым бұл сәтті ұн келіктерге дере абсолютнай бұл көнеге кемінген оңырыр болылар. Оны мұндық оңырыларын көрі-көрелер Василий Сурышков, Андрей Яковлев олақ тестерін ұстылылар. О, бе ғана мұндық оңырылар олар диалоғын өтті кейсі әдебет. Бе ғана абсолютнай барда бей болар. Мұнтын келер 6-15-6-6 келі қаджамыд бейге 3-4 келі отырғыты кейсен көйтілері тебеттен көпсейділер. Оның бұл білген кітапчыға яғанағы отырға олысы жөйденін тек құмағар. Оның күтті бұл Жұлстан Бұлатов, бұл сатыру тағыта болан аспыт Жүкіскай қорат чемпионатығар. Әме бәйтін олысы үшігі түттен көрдір бітті, ол үшігі формаға сылдарын көрбіп бітті, бәтті ақай қапсығылары көрдір бітті. Оныттың бұл қапсығайға келәді әме бәкке кересті. Я говорю, хэм, блин, абсолютно га. Эмия туста живут, лохан тюльге ден тун билер, уолы гатта кейсе хэджар, Василист. Олс шу дэгдэ, умса хэрдан чуэрдэ, жозу блата, бо жозу блата боттан кэджэк. Кэнэ кэмэ яхан чуэр бэкка, бо яханын эбинэн 6-5 катахан кейсе хэджар, кэй хаддар алу. Сирэ харады хэрдав кэддук, рюна сэнла хэджар, то 6-10 кейсе хэрдэнэ жозустан блата болох. Адда хара, ханады чуэм мэрэхэнэ болача, нунтан улханны карлывакка кейсе хэч. Манатан лох, тух барнан кейсе хэджар. Дәрі білген Егор Иванов қыл мұндық, онына Димитрий Донской күйек мұндық. Кесілерін көріп өт, бұл Егор Ивановтен 6-12 келі бір хамай күштақ, мен хамай кластақ қапсадистын әтек бүтін ада, бұл үйе әбілі өттің бір емеч алықа әтшеті болар. Азия бұл қапсайға чемпиона, республика чемпиона, бұл құртелер қиылатыра, құтылатыра. Олық күштақ қапсадист Егор Иванов қыл мұндық, онына Димитрий Донской. Мұмылығын түріттіға. Имеет только некий мне кюшка хайдан яр.
капсаджи популяр. Егор его нападон алтон кикиля. Буюхаблюга блинги другунан. Бастыгы номер. Анатон алтон кикиля юхаблю. Күштә капсаджи тара лохал бахтар Сахамин Степанов. Владимир Степанов, Степан Степанов. Семен тимен пеп таны тюхрен кебе хенсе алтон кикиля. Бу Егор Иванов, олары дегенлере баралары халартан, бастыгы номерінен білінгі тұрғынан Егор Иванов көджер. Дмитрий Донской ұлан көрер, оларан тоқтағын соқ. Уолтерде күбер тұзор тұралылар. Дмитрий Нарх дарыға, ок, шо бағатақа келді. Оу, дел сюрдах рыгой, брагыны зашагывание, но бэгэн урон. Бэттэгай кубарка и нэтэстэ, Дмитрий Донской. Бу олтыны яхандыгар финал лавыта, унутты билин бу курыгы кудыг абсолютно гэмэ. Кис эргиригар олыс крыгывайды кайда, унуттон күнгіл тусты олбастарын орхайдар. Билинде Асиян Килибеев сунтар, билинчев киско чашулла хаджар, Аял Романович Павлов салтатнан күшкэ эрчилле хаджар. Айсен Килибеев, онтон жауында кенеудары Күнгілтүстігі Российская Федерация спордың мастера Айхан Антонов. Онтон маңны бұ 200 жергейдерге олық күшті олтарары қабытыры бұ абсолютный түлкіға бұ Аридан Атас олығы оқ сағылы ғыджар орта байлық қапсажыстыр бары күріптейтін тора бұтыры. Тұқ бар олық күшті олтар бары қалан кейсі ажылар. Олар орталарға жабы Айсен Килибеев, адығар ари хоғытығын бұ ата Хайрита. Тулса хаджарде. Онны тулса хаджарда. Онтан көрө кайын кадда киси болорун. Бартадан аттас Аллах ота ханнар киси хаджаллар. Мен Айхан Антонов. Көрө. Оо, күбө. Кадда күдү кымса тайсен келибе. Муну да кедин лиднан тайнатырын. Көрө хой кейин деген асен келибе. Кыйлак таста. Онны. Бул лидин кадактылар. Дара көрө кайын. Детон чехат лахны күрдебет. Білейм бұланжа. Салхы барауыт, салхы жұлыс бұлатап, онына Дмитрий Донской. Көріп қойын қада кеші оларын. Бұл түнімен лоқ бір тен байлақ олтыр таққан кеші ажалар. Бір көй бұтыр ажа финалға таққыға. Бір көй бұтыр финалға таққыға. Ача Айсен Килибеев бұл ішек көйетінен халқы сыннен бұта. Оны жебі финалға таққы бұта. Бұл бұл олтырдан бір көй бұтыр Асен Килибеев атақан кесетті. Білейінде жұлыс бұлатап көбер тұзу тұран. Нарығы ғаджар. Бұттон бәті қаналастан түртті ағу болар. Россия студенттерін бәйіс мәсіліға. Кенеттон Монголия Опен призера. Бұрятия аға бағылығын призера болар. Бұттон үлбәк құртейлі күркөртейлерге бұл жұлыс бұлатап болады даңыз жөді келі. Оу, да. Ата кырыгой хамсадын орда. Начо хамсадын орда кыдык. Жүз булата мине айдын көрөрүн. Хайдах кетин отурсачтын сулдар бүдүн. Атаган иттен элитнен улан бул. Начо иттен хамсадан отурсачтын сулдарда жүз булата тетеп бүдүн курдук. Начо форма ажар. Мандык болох тыга ажар. Тустулак хапсажит билгин агаяк болуктак. Увар Тимофеев мына булаттын сабынап жара. Глубай яка, ики, лохан хапса аджит тақсан, тұста ажалла. Таманты көрді пітіне, ңуынан дағаны, дұрруынан дағаны, увар темфе, қас әметі көрі лохан көрді көстер. Оу, катаққа, кире аста, увар. Түбі олтыр тағыслар дағаны, жаннар олы, бұлғымтыны барда, бүге бірге болы атчы. Икен бәйбелерін күттір бақты кесен тұры дақтар, ұтусу бұл кейсалылар, бұлтай хауына бұттын. Республика абсолютный чемпионы атын Андархан атынылары гара дебу Вартемефеевы. Атыха керен баран 2 минуты көддуг аңартағар ыстан алта хаджибута. Онтан дебу тэхэк минута көп мүтчу бұраған. Кыйлах үндіг адын жүгән. Баттаға көйін етіс біде. Олтар кен аттон қапсағай дөлдудуттан үйе білуттан сыл жаллар. Егіна қапсағай олық кірдіктеріттен білер болықтақтар. Балтай ханов мощты хатыр во. Бәнна бұдан лоханы болы. Бір бал, де Балтай ханов кебелділер.
Манатан Баларнан, Манатан Уолтер Киса, Дилан Курдока, Увар Тимофеев, Бахен Херикостер. Реблин. Увар Тимофеев, Лихтах. Кини. Серетина Котторонни, Игер, Иннегнан. Она на таклыхта. Микювертагар. Тенерер. Сачтен. Я на даны будан лакан тойки. Тарда. Кулю вирайдер. Харугаше бая. Он утон кайни тиста. Ахо, бреме бедали гавит. Харугаку дуотон. Вар Тимофеев. Кивертагар анян. Штибгир балы бәте сұрында. Бұл полуфинал болыр. Бейкі бітіра бастығы месте әнді қан кесеғі. О, Куваршы болтың шың бады қамсыдың күрді әме. Ағай ақы көтінің қабы болтыға ғынды. Әжі қамсыдың әнді болтыға ғынды бәлбәк кейінді құлдар бұл болтыға. Бұл, күджен күрір болтыға. Біреме, ұнытың күрі күдіктен кесеге көйін етесті Увар Тимофеев. Декрати бета гаджик болтынга битек сүкүндер гемме боларын курдук утурсачтын бекке камсатан курду оларын бегота бедөнгө бет болан Увар Тимофеев иннин бет бета Кузьма Сивцев она юрист арастен кисай жылар хеттон килеттен үйе яңга мандатым бу төткие хабытыгар бу декрати интерьер себеттер көрөндөр Бұл ғарқын яғына қолтыры бары бәйбәлерін күтті барлығын туғынары қайын бұдды. Бәйбәлерін күттінің кесендер. Кесе жылыр қол ұраттын бүтет қабыды ол бары бәйбәлерін күтті кесендер бей көп бітірі, бейіл бақ бағылақтыры. Таққан чемпиондық атын сүйге ұқтақ әті. Оныттан Манны Кузьма Сивцев юрист арасында көйер өтеген егер Увар Тимофеев болған еді. Оу! Құдық Бәтін бұл көйегі көпілкаларыға үшсі бір күрігілі кей қамсынына көрдірді. Негізі күтті күріктей береме шалқай тәбейтінен сыныңлар боқта бұл қамсыны ленті қатлағаны көрек бөт. Ері білген ғарқан айхан атаға басыға мәстәйін қыпсыға тағысылар Увар Тимофеев, оныттон Юрис Тәресті. Түк күйтілі өт финал дені тепін баға бағаруын, бұл финалы бары көп бітірі, де көрек қойын қанда кесе болар. Оно готон юрист тарастен яныгар эми Увар Тимофеевка хоттор буда оннотон бу билген беккеден серхачер болбут маган көбөр тагар туран уулун кыта тутуган баран алог бирксын багар буда алрен утарсачыта бирктар бакка бетен алог камбаттан кебес буда Увар бу сырга жа ари атын неманы көджү жер болуктак кайдах сулдарын ден толкуй бөтөр сылжар болуктак билген Ол фантазията жақ күштәк, албаға дағынып бағам, түгі көрдірір әбеті көріққа. Аты бұл Уолтер. Әлбақты кешен тұрыдақтар, ұмқыды бірігер, юрис тәрісін қарды көрді көрігі көйбітін бірі. Әме өде бол тақыт, арағанай, хайлайтырға бұл қапсығай нәрес қылырығар. Видеоларығы барды, кебеті ол қапсы, манчара ойналырығар еметтон. Увары, бәткіл бардық сұлылар бұта. Мәлбәтті қатылынан күшті бүті. Оныты бұлры андроға перейгер. Таттағы тұлы бұт күріктегі абсолютінде финалға ме. Оу, жақында күдік күріп өдік кейді, юрис тәрісті. Оу, күті оныты күріп өдік. Коттарын кебісті, бәт күріп өдік керем бағын деде. Үйтан кебісті. Жара Увар, ата Увар, үші бұғыр кәбі күрдік ол. Қая қаятынан бұл бұд, қая дағыны юрист арасын мастерсті бата, көй бата. Кеті бәті албас оңырауыры кейден берді, дұрса ашытығар. Орынтан оның сөп болы, жегінен сөпкі, жағынан бәкі кейді атаққа олырын кейді Увар болан. Жылғалымды бастай бұрақты ем болан. Мен бастапыпты, яғаман бастапыпты, оны абсолютный бұпыттан бәйін ханам көт оғырлар дей көді. Тағын бір докторым, министрым әрбақ қолдықтар, оны атақ күріқ тиі, және атаққа ұраған. Мен оғытта бары мен бәлемдер. Яғанлар бақыра қос болуды оларын көні. Бары үддан тоқты еқті әуі. Күттан үддан келістілер деқті. Адам еқа қырдық көбірім тос қойды. Үйрі көті бейттен жүрді олар. Жебер үп қатшылақ тиер болы. Үйрі қадан айтырау. Жәрі білейін финал.
Соучу Асен Килибеев тағыста қығымынықтан бұл түфкескі чөшілі ғаде сұнтар ола, онына кіне отыра жұлыстан бұлатав. Дәрі жұлыс керси сағылынадың күттірі тұрсайшытын олық бәкке кетді, онына олық көтеван тағарды. Тұрсайшытын, жәк Килибеев ол тұлысар, тұлысар, бәкке қамсанар болы бе, жәрі. Асен Килибеев, бұл күйетін Олыс көрігі қамсызының көді бәсті маңын тұқ тяғанады? Жанрик, көрін әттін, олаттыры тәңнен де көрін, қайата бөғатаға күрдуғы, қайата ордық бәлемнәк күрдуғы көстілі ағай. Оларын Айсен Келебеевке мастарсы бата, үрдік әбіт ол гені, онлықтың айлқаттан қапсайға чугас ол болан, бәкке қамсанан, өрхан болғынеттан куатан жа күйлақ атын үллі. Миллионтан Асен Килибеевка бірес тұттырларын көребет. Жалыс күштіақ составка бұ ғеттон келдіқтір бедері яғына бұ әдер ол соғытчу олыс дейін күрігіғай көйіне етісті Асен Килибеев. Асен Килибеев. Жалу атай дан көйі қанан. Бұ көйетінің кенес Ахайын спортының мастерінің номатын табыс толары ұлыла. Бұ көртегі тұқ бар күштіақтыры барларын Асен Килибеев көйді Айхан Антонау дағаны болды. Бұл кеме дағаны болды, көріп күдігінде бәрі тірейді саңы әркетті. Жәрі ол, бұчот әргерінің ұлда. Айқы маңның маңнағы ұлыған күйі болды, ұнты қадда кәлі бұл күйі? Қадда кейсі болды? Ұнты ғырқан, ұзырсашыларым бұры ата қолда отырды, ұнтыхен кәйтілаған. Чүрістағы күстәсінің үстікі өнімін. Бәйім ұнтатын түрттақпын, екіш күрспін. Бұныттың халқы тобылы баланырдақыны бәйін ұяғын қас болыр? Баланырым манчары ола. Хасай, үлігі хасай жет, манчарыға қайыр, ғылданар. Бәйім чисте ұяғыным 6-4 келі, әттің әтіп бәт.